No rest, no rest. Sultan no rest. No rest, no rest. Patra ayub lakon. Ayub lakon, ayub lakon. Ikramoto ayub lakon. Ayub lakon, ayub lakon. YTF ayub lakon. Ayub lakon, ayub lakon. WF ayub lakon. Ayub lakon, ayub lakon. Kata Farok ayub lakon. Ayub lakon, ayub lakon. We want justice. Justice, justice. Sultan no rest. No rest, no rest. Sultan no rest. No rest, no rest. Belakang hambai, joto sini otini saat ini dia liwo, kaduman dia liwo, fai mancak nai, joto khazane takuk tei bukuk song, tei ora beri besar tongo, sini buma botol tongo, YTF tei di pramotha, joto blok komiti ni borok bai, lu korok bai, seng tini o saat ini dia li, kaduman ni rally kelai, pai tabung no kelai drop, kelai tongo, sal burum burum no, sini kaduman ni pandang kai, opo no, di prasarok romfer jago, di prasarok buthar jago. Obo hai kai mang no jeng nugui tongoi ko sali satamni sekang no sini bukuk aloni soki jomati ai khorsa bukuk bo busai bai lamau thang tongmani busai no buya koi bihno program pre sopre khlaika phiaba omo hai simi obo simia bono buthana hne busai tokhna khakhayu bo thiliya thiga hne khlai kalangmang na bomkun mote tabuk hospital abo haike mang salburum burum jodi sin tiprajangno borok buthai tongu rep khai tongu hungkai sin dofa salsa sin dofa rok ono tongi manglak abo haino bongni planning ungna sin tiprajangno romphera ka hangkai sin tiprajangno buthar ka hangkai se sin dofa no sokomal manai bongni target bo tongi phan manu hingkai jeng abono kha khamo abo haike salburum burum romphera jak tongmani salsa pano owaisa pano jeng jastik mamani nugyaku abono jeng nayo sini or salburum burum buthar jak mani sini di prajero romphel jak mano dati kai sini haste hapang rok abono solution khlainyang thon jasti nang thon o je romphel nai khortam aboni bumung tang malia haipana ak khortam no dati kai tojon to khaimani bisingtoi bongno phasir janeng thon jodi jeng salburum burum ba khai tongo muthagya ko hungkai sini andolon tebo solinai sini tiprasor tabu thansang jak sini tiprasor tabu phasijak jeng res tonglak jeng buthaglak jeng sabung hopung andolon khlai tongnai jodi obo haike chole ui tong khangkai tamoni bagui cholna nang cinti prajano khatangi romphena nang cinti prasarok kun samoya bongni borokno romphreman nugya khuna tab sujora gai abona ang taisa hambarinai am suksa kosto khlai hasal tai sampani phai chini o rally wo khaduman rally wo phai manjanai joto takuk tai bukuk songno am su kok sawi no chongtini bobagrani engai TWF YTF teti pramotha joto miliwei jeng kaisa khaduman rally khlai laika belai hambai ani kok sungno hambai joto sanja kaham joto nono tini ang joto nono kobogo tam hungkai jeng tini khadumani panda o khadumani rally engkha sini bukuk jamatia bo rep khlajak mani bagai jeng tini joto amchani takuk tai bukuk songai tai sini TWF ni engai sini block committee ni district ni engai jeng tini oro joto no korom kothom khlaiye jeng tini oro jomang laikha tamni bagai jeng joto cholabu sarok bo tini TWF rong ni rok YTF rong ni phai joto no jengoro ani sai okra sakra tai ani sak chalai tai ani kusurok no bo belai paiflai hambai tini sini media rong no bo belai ka hambai mariwo bongni bising tui jeng sini khaduma rong no phunung mamani bagai sini belai ka kepal kaham hamyani bising pan kepal kaham ma hino sini raja ni sini bubagrani sini sai tongmung ni bising tui jeng obo hai ka jeng sal burum burum hor burum burum din burum burum jeng sasti mani tongo buini do phani borok bai buini do phani borok rok sini bori rong no naimia jeng school college o thangmaya shopping marketing khaimia jeng belai no hake sebo tong tongo sini hatutui se jeng belai ke sep abuni bagai sini belai no dukho abuni bagai no jeng tini rally ma khaika rally khaimani karon o boroi sini bukuk bono sasti rina bagai jeng joto pal yakti salaye jeng khabai kha mili laye jeng joto no jastik nayo o sini ruling engai tong nai rok jara sarkar engai kotor tong nai rong no bo jeng kobok nai jeng kobogo sini burai bukuk rok engai ang joto no message riwo jeng joto no sini coba koto o jeng thanai jeng obo bai thagya
Sini o burai bukuk ni jeng jasting maya hangkai jeng coba kotoro tebu nangkotnai jeng usuk baitong ya abusuk sawinya ang tini ani khaduma pandawo ang pisi cakok sawi motaka hambai.